Herri, það átti ekki að byrja mótið, það eitthvað vesen í kerfinu. Þannig að við settum mótið á nýtt, þannig að þeir sem eru byrjaði það er bókið. Nó, betur þið. Hætti frá því.
Ja, siden der var det der var gør jeg ikke bare det der jeg venter frem den der
Pulla straks. Verða ekkert mikið betri. Það er alltaf fyrst að leggja í eitthvað stress. Svo er það búið. Ég var strax. Spurningin á var alltaf að kasta í átón, var að kasta í bóttum. you get it? No.
Jesus Christ. 68, já.
Sæði vaksir hann eitthvað. Ég veit þegar ég alltaf myndi 60 fyrsta leik. Já. Já, við erum að skrifa. Við erum að skrifa. Alltaf spjaldi voru. Ágúst, Bendik og Nei, ég veit ekki það. Hver að spila? Hver átti þessar bílur? Sennett. Hæ? Sennett þannig frá Japan. Já. Svona svipa og Aspina. Það ekki? Og hissastrókarnir komið hjá. Erum við ekkert að skrifa á blöði? Þannig gæst ekki hugsið Byrja á taka 6. Vonandi byrjaði þetta nokkuð vel.
Já. Fish.
Því 66, 86 kannski.
Óta nýju spjaldi sko. Það svona þetta. Þetta sem leiður á leikinu. Ég spila það. Ég spila það. Það er spilað hann. Eini, það er þú komst að spila þú vilt þegar þú spila það hér. Það er ekki bara 2 bílar út eða eitthvað. Þetta er ekki besta fyrir mig. Það er margir. Fljótt hitið inni sko. Það er alltaf væri að kallt sko. Hvað er margir? Það hringdi ég.
Kasta þér yfir, það vantar ekki mjög á, það vantar yfir og kasta saman og
Það er ekki út.
30 hlutkall umgjörð.
ekki hérna. Þú hefði þetta séð bara að stilla þetta síst á það. Þú veist ekki það. Við varum bara heima. Svona ég vil okkur kastir hérna í ég er að segja hérna ekki það víst. Þú veist ekki ég vil kastir í því nýja píl slaka á þér ég þetta er bara fyrsta vika
Una vez también. Það er ekki skynka.
Nej, kanske bättre än. Vilka spelar den här för? Ja.
Það ekki 26 við það? Voru ekki fyrstu tværi þegar það einn? Það er búin að treyna fyrir Ég er fyrir að lækka skorinn. Ég tek út á þetta. Það er svartur.
Sitt inn á hann, ég heyrði ekki alveg í þér. Já. Já, næst. Spila íðanlega í sprengtum Byrjaði að gera með 19. Nei, byrjaði að Sá það á halvmínu en ég stóðst það ekki.
Það stór strákunir.
7. Jeg skal prøve det.
er þetta svona skakt. Nei, drengur.
Ok.
Boltinn har legat lengi. Það er pressan fyrir að kikki. Yes. Tókstu við? Hjálpa með þetta. Kjúrið. Já, það er aldrei í útræðinni. Næsta dag. Skrifa. Doktaðina sem að baka. Já, ég var án sem bótt þeirra aðeins þessi. Það veit ég ekki. Tókst hann það? Já, þú rétt. Það er ekki veit sinn lengur. Ég var með 57. Það er ekki lengur en 66. Ég var ekki með að lesa 57. Það var síðan 58 ára. Það er líka toppin eftir 3 ári yfir. Þessu annars þetta 2 ári. Nei, ég áfram Nú er maður kaldur sko. Hvað fannst það að gera? Held ég að það er undir okkur. Sem að það langar að skemmti eftir á því. Já, ég er típa sem er gott að nýja. Já. Hræðilegur típa. Svona ef þú hefði markmaður í handbolta, það hefði verið geðið. Það hefði verið nýja. Negli handbolta. Já. Hvað, ert þú ennþá að spila handbolta? Hvað kallar það grísa? Feit mínum. Það var ekki sem tók þetta í bóðum. Það var að fara feit í bíl og svona. Bútaði bílinn svo líka. Það var krúsi. Bara krúsi sem var. Bútaði bílinn. Gerði ekki neitt eins og. Það er alltaf tíma því við sjáum það.
Já, þetta verður að vera gott.
62. Ah, það var 60.
Filosofi. Anarchistisk. Historisk. Þetta er innskóð að það bara sveiflur og njótur í. Ja,
Þið skrifið saman? Nei. Þetta er ekki gott. Kattum við þrjánu. Ég held með Artúri. Nei, ég held eiginlega með Gústa. Ég held með Artúri. Ég held með Gústa. Já, ég held að halda með Gústa líka. Já. Þú búinn að með fyrstu til að gera það. Sérðu, ég fann það. Ég vissi það. Ha? Ég er næður. Nei. Hvað þroska eftir þetta? Sorry.
Það svona okkur reikn. Sláðu. Takk. God damn it. Dómari.
Takk. Þrír. Já, double split. Þetta er nekt. Ég veit alveg hvernig þetta er. Það er svo hægt.
Fylgist þið daginn á verið? Yeah.